Il y a de l'espoir pour toi. Qu'as-tu perdu pour être si brisé et anéanti? Qu'as-tu perdu pour croire que tout est fini et que pour toi il n'y a plus d'issue? Qu'as-tu perdu pour voir ton avenir sans cesse bafoué et ton lendemain incertain? Quel que soit tout ce que tu as perdu, quelle que soit sa valeur, parce que tu n'as pas perdu ta vie, il y a encore de l'espoir pour toi. Sache que ta vie est d'une valeur incommensurable et elle a tellement du prix aux yeux de Dieu. Avoir tout perdu sans la perdre, tu n'as absolument rien perdu car elle est l'essence du bien-être et du bonheur. Qu'as-tu perdu pour être si découragé et abattu? Qu'as-tu perdu pour croire qu'il vaut mieux mourir que de vivre? Qu'as-tu perdu pour croire qu'il vaut mieux tout abandonner car tu penses être un raté? Parce que tu n'as pas perdu Jésus, sache que tu n'as absolument rien perdu car en toi demeure l'auteur, le maître et la source de tous les biens. Toutes ces situations ne sont que de passage. Même si tu es devenu à tous les coins de rue un objet de raillerie, de moquerie et d'humiliation, sache que tu n'es pas ce que les gens disent de négatif de toi, même tes parents, mais tu es ce que seul Dieu a dit avant ta formation dans le sein de ta mère. L'Éternel est le Créateur, toi l'ouvrage de ses mains. Tu es le poème qu'il a écrit sans faute et sans erreur à la croix du calvaire. Tu es l'édifice qu'il a parfaitement construite à Golgotha. Tu es unique et sans photocopie. Tu es le premier et le dernier, car avant toi, il n'y a eu personne et après toi, il n'y en aura pas. Tu es l'enfant de l'Alliance, le bien-aimé de Dieu. Tu es la demeure du Saint-Esprit. La puissance de tout l'univers est en toi. À cause de l'amour que Dieu a pour toi, et de sa tendresse qu'il te conserve. À cause de sa fidélité, on t'appellera du nom qu'il t'a donné avant la fondation du monde. Quelles que soient les oppositions, les difficultés et les échecs, quels que soient les abandons, les rejets et le temps, Dieu fera rayonner par toi la splendeur de sa toute-puissance et de sa gloire. Sois fort et courageux. Ton passé et ton présent ne déterminent pas ton avenir.